Beth yw Cymorth Gwladwriaethol? Ar y sgrin, fe welwch aralleiriad o erthygl 107(1)A o'r cytuniad ar weithrediad yr Undeb Ewropeaidd. Mae Cymorth Gwladwriaethol yn derm a ddefnyddir gan y Comisiwn Ewropeaidd am unrhyw adnodd cyhoeddus sy'n cael ei roi i fenter a llai o bosibl effeithio ar gystadleuaeth a masnach o fewn y gymuned. Pam rheoli Cymorth Gwladwriaethol? Wel, mae'r Comisiwn am sicrhau bod pawb yn cael eu trin yn yr un modd a chystadleuaeth deg. Os ydyn ni'n rhoi Cymorth Gwladwriaethol yn ddiwahân, gallai'r farchnad arafu. Os yw cwmni'n gwybod ei fod yn mynd i gael arian beth bynnag mae'n wneud, does dim ysgogiad i ailstrwythuro neu arloesi. Gallai hyn arwain at brisiau uwch i ddefnyddwyr. Mae angen i ni osgoi ras gymorthdal. Er enghraifft, yr Almaen yn cynnig 1 miliwn euro i ddenu cwmni i sefydlu yno, yna Sbaen yn cynnig 2 filiwn. Fydd y cwmni ddim yn dod yn fwy effeithiol, dim ond yn cael mwy o arian. Yn gyffredinol, mae marchnad fewnol y Comisiwn Ewropeaidd yn gweithio'n dda iawn wrth ei hun. Ond mae'r Comisiwn yn cydnabod bod rhaid iddo helpu lle bo'r farchnad yn methu, ac yn unol ag amcanion cytundeb Lisbon, mae'n caniatau cymorth ar gyfer ymchwil a datblygu a hyfforddiant, ac mae wedi gwneud yn haws i fusnesau bach a chanolig gael cymorth. Mae llai o arian ar gael ar hyn o bryd gan fod cyllidebau'n dynach, felly mae'n bwysig defnyddio cymorth gyhoeddus yn effeithiol a'i dargedu i'r mannau cywir. Mae hyn yn rhan anatod o ymrwymiad y Comisiwn i gynnig llai o gymorth ond ei dargedu'n well. Dyma'r 5 maen prawf Cymorth Gwladwriaethol. 1. Bod y cymorth yn cael ei roi gan y wladwriaeth neu drwy adnoddau'r wladwriaeth. 2. Bod y cymorth yn rhoi mantais i'r sawl sy'n ei dderbyn. 3. Bod y cymorth yn cael ei roi ar sail ddewisol. 4. Bod y cymorth yn amharu neu ar potensial i amharu ar gystadleuaeth. 5. Bod y cymorth yn effeithio neu ar potensial i effeithio ar fasnach rhwng aelod wladwriaethau. Cyn i ni edrych ar hyn yn fanwl, rwy am egluro beth yw ystyr y termau gweithgarwch economaidd a menter. Beth yw gweithgarwch economaidd? Gweithgarwch sy'n darparu nwyddau neu wasanaethau i farchnad, lle mae'r sector preifat yn gallu darparu'r nwyddau neu'r gwasanaethau am elw. Mae hwn yn gysyniad sy'n esblygu. Er enghraifft, doedd cael gwared ar sbwriel ddim yn arfer cael ei gyfrif yn weithgarwch economaidd, ond mae hyn yn newid wrth i ailgylchu ddod yn fwy proffidiol. Beth yw menter? Menter yw sefydliad sy'n gwneud gweithgarwch economaidd beth bynnag ei statws fel sefydliad. O ganlyniad, gall elusennau a chynghorau lleol ac ati gael eu cyfrif fel mentrau. Cymorth sy'n cael ei roi gan y wladwriaeth neu aelod wladwriaethau. Gall adnoddau'r wladwriaeth gynnwys unrhyw gyllid sydd wedi'i reoli neu reoleiddio gan y wladwriaeth. Er enghraifft cyllid loteri, wedi'i weinyddu gan gorff gwladwriaethol, a chronfeydd strwythurol wedi gweinyddu gan weffo. Dydy cronfeydd yr Undeb Ewropeaidd sydd wedi gweinyddu'n uniongyrchol gan y Comisiwn Ewropeaidd heb unrhyw gyfraniad gan Llywodraeth yr Aelod Wladwriaeth ddim yn gymorth gwladwriaethol. Beth sy'n cael ei ystyried fel mantais? Rhyddhad rhag taliadau y byddai sefydliad fel rheol yn gorfod ei talu, gan gynnwys pethau fel rhyddhad rhag trethu, cymhorthdal ar gyfer adnoddau fel rhent, cyfleustodau prynu tir, a darparu cymorth am ddim neu am bris gostyngol. Ydy'r cymorth yn ddewisol ei natur? Mae cymorth yn cael ei gyfrif fel cymorth dewisol mewn sawl ffordd. Byddai cynllun sydd wedi anelu at gynhyrchwyr ffonau symudol yn cael ei ystyried yn gynllun dewisol, gan ei fod yn anelu at sector penodol. Byddai cynllun sydd wedi anelu at fusnesau bach a chanolig hefyd yn ddewisol, oherwydd ei fod wedi anelu at fath penodol o gwmnïau. Byddai cymorth sy'n cael ei roi i ABEC cyf yn ddewisol gan y byddai ar gyfer cwmni unigol.
ac fe fyddai cynllun Cymru gyfan hefyd yn gynllun dewisol, gan mae'r deyrnas unedig yw'r aelod wladwriaeth, ac ni fyddai cwmnïau sydd wedi lleoli yn Lloegr, yr Alban neu Ogledd Iwerddon yn gymwys. Amharu neu'r potensial i amharu ar gystadleuaeth. Mae'r trothwy ar gyfer y prawf hwn yn isel iawn. Rhaid i'r aelod wladwriaeth brofi nad oes unrhyw amharu na potensial i amharu. Does dim amheuaeth fod Cymorth yn cryfhau sefyllfa'r sawl sy'n ei dderbyn o fewn y farchnad. Er enghraifft, pe bai cwmni ffonau symudol yn cael arian i sefydlu ffatri, byddai gan y cwmni lai o gostau rhedeg. Yn ei dro, byddai hyn yn golygu bod modd iddyn nhw werthu eu ffonau am brisiau rhatach. Felly, mae potensial yma i amharu ar gystadleuaeth. Mae'r Comisiwn yn ystyried bod hyd yn oed symiau bach iawn o Gymorth yn medru amharu ar y farchnad, ac nid yw'n meddwl am faint y sawl sy'n derbyn Cymorth na'i gyfran o'r farchnad. Yr eithriad i hyn yw de minimis, y mae'r Comisiwn yn ei weld mor fach fel nad yw'n amharu ar y farchnad. Byddwn yn edrych yn fanylach ar y rheoliad de minimis yn nes ymlaen yn y cyflwyniad, ond yn gyffredinol, mae'n 200,000 euro dros gyfnod o 2 blynedd ariannol, ac mae modd ei ddyfarnu at unrhyw bwrpas ac i gwmni o unrhyw faint. Effaith ar fasnach rhwng aelod wladwriaethau. Eto, mae'r trothwy ar gyfer y maen prawf hwn yn isel iawn, ac mae fyny i'r aelod wladwriaeth ddangos nad oes effaith ar fasnach rhwng aelod wladwriaethau. Mae'n bwysig tynnu sylw at y ffaith nad oes rhaid i'r sawl sy'n derbyn Cymorth fod yn rhan o fasnach rhwng aelod wladwriaethau i'r maen prawf hwn fod yn gymwys. Yr unig beth sydd ei angen yw marchnad yn y nwyddau neu'r gwasanaethau mae'n hwn ei darparu. Mae'n bosibl defnyddio dadl leol, ond bydd angen tystiolaeth wedi seilio ar achosion. Gweithgarwch lleol. Mae'n bosib dadlau bod gweithgarwch mor lleol ei natur fel nad oes modd iddo ddiwallu'r 5 maen prawf. Ar y sgrin, fe welwch rai enghreifftiau o'r hyn sy'n ei gyfri fel gweithgarwch lleol, neu sydd ddim yn cyfri bob tro. Mae canllawiau'r Comisiwn yn rhoi enghreifftiau defnyddiol o wasanaethau lleol, gan gynnwys garages, busnesau trin gwallt a bwytau. Ond gan wahaniaethu rhwng busnesau bach teuluol a masnach ffrintiau mwy, lle nad oes gwarant y byddai'r Cymorth yn aros o fewn yr aelod wladwriaeth. Mae Terra Mitica yn barc thema bach yn Benidorm. Roedd awdurdodau Sbaen yn dadlau ei fod yn gyfleuster lleol. Ond doedd y Comisiwn ddim yn derbyn y ddadl hon. Roedden nhw'n teimlo y byddai pobl o aelod wladwriaethau eraill yn ymweld â Benidorm er mwyn mynd i'r parc yna'n benodol. Rhywbeth arall nad oedd yn helpu oedd y ffaith bod gwefan Terra Mitica i'w gweld mewn gwahanol ieithoedd, gyda manylion sut i gyrraedd yno o brif ddinasoedd Ewrop. Ar y llaw arall, mae Iard Longau Batafia Werff yn amgueddfa hanes byw yn yr iseldiroedd. Roedd modd iddyn nhw ddadlau ei bod yn gyfleuster lleol oherwydd roedd tystiolaeth ganddynt fod rhwng 75% ac 85% o'i hymwelwyr yn dod o'r ardal o fewn 75 km i'r safle. Felly, i grynhoi, rhaid bodloni'r 5 maen prawf i gyfri fel Cymorth Gwladwriaethol. 1. Bod y Cymorth yn cael ei roi gan y wladwriaeth neu drwy adnoddau'r wladwriaeth. 2. Bod y Cymorth yn rhoi mantais i'r sawl sy'n ei dderbyn. 3. Bod y Cymorth yn cael ei roi ar sail ddewisol. 4. Bod y Cymorth yn amharu neu ar potensial i amharu ar gystadleuaeth. 5. Bod y Cymorth yn effeithio neu ar potensial i effeithio ar fasnach rhwng aelod wladwriaethau. Felly, beth yw'r camau nesaf? Ydy'r 5 maen prawf ar gyfer Cymorth Gwladwriaethol wedi bodloni? Os nad ydyn nhw, gallwch symud ymlaen. Ond bydd rhaid i chi gadw cofnod o'ch rhesymau dros gredu nad yw'n Gymorth Gwladwriaethol, rhag ofn y bydd y Comisiwn am ymchwilio. Os ydyn nhw, defnyddiwch y rheolau Cymorth Gwladwriaethol i nodi'r cynllun priodol. Gallwch ddod o hyd i ragor o wybodaeth drwy'r ddolen ar y sgrin, neu drwy gysylltu ar Uned Cymorth Gwladwriaethol ar
cymorth.gwladwriaethol@cymru.gsi.gov.uk.